So mai, arno fi wmffra, watch wmffat at wmffat, dwi'n credu. Wedyn ni bod ni'n dod sort o fish canol haf. Pethau mynd yn alright ma. Dim lot fawr o progress yn o lot o bethau. Ni wedi cael cwpl o grops o gwair di wneud, bach o heilage, bach o gwair wrthnos diwetha. Dath o batch, wel, mae batch diwetha cywion fi ar lawr. So mae bach o bad news da ni, so dewch da fi nawr. Check nhw'n eithwr a we pethau'n dod mlaen yn gwrdd, check o dad nhw'n eithwr a pethau'n dod mlaen yn gwrdd. Pethau dim yn gwrdd bore yma. Dyna ble we nhw nawr. So na ni just rhaid o'n nhw lan. A dim cywion i yma. Os ych chi'n edrych nôl yma, mae twtch o niblan i gael. Bloody llygod i fod mewn a di bita nhw i gyd. Na mwyn reclaimo rhyw ffocin bordyn mynd yn Jones. Ond fi o'n nhw'n gwrdd am spel. Oedden ni mewn bod fi wedi cico'r llygod ma lawr. Achos dim ond nhw byth di bita cywion mas o brwder o'r blaen. Maen nhw wedi tro ma. So... fi wedi colli beth i dwsen o cywion myna. A mwna just about holl hatch fi. Mi'n mynd i checo incubator nawr. Ond fi'n douto e mwy na i gael. So maen nhw basically di mynd a hatch diwetha fi. Fi still fer arno cywion. A oedden ni really dim moyn... Wel, sa'n mynd i really dim moyn. Oedden ni dim moyn wneud incubation arall. Mae'n mynd yn hwyr nawr. Mae gorffennaf nawr. Mae fe yn hwyr. So, cwrddwn ni'n ôl chi yn yr incubator. Gweld os bod i'n rhyw mwy i'r checks da ni. Trydydd dydd, probably not. Rhaid gwa ni at yr incubator. Chi wedi gweld hwn o'r blaen. Mae pethau'n edrych yn weddol yma. Gwyd ni'n weld nawr. Sy'n byd. Sy'n edrych fel bod dim byd i hatcho'n outright yma. Wel, fi wedi consistently gael biti 7-8 o cywion dod lawr arno fe. A biti rhywle rhwng 8 o cywion fully formed dim yn hatcho'n. Fertility yn edrych yn isiel. Os bod fi'n neud cywion hunan, wien hunan, neu prynu wien mewn. Prynes i wien mewn dim ond copper maran sydd wedi treial lenni, prynu. A fucking terrible. £2 a wi, 24 a wi. A ges i rhyw 3 o ffowls mas. A mae'r ein i gyd i marw. Mae nhw i gyd i marw. Di gweithio bocsys newi cadw cywion yn do. God am falle 2 dwsen o cywion, ond falle dwsen o ffowls os ych chi'n symud nhw unwaith y dydd. A wedyn mae'r rhan fwyaf o'r cywion nawr yn do'r bocs fach gweithio sy'n cynta. Chydig gael gweld hwnna fyd. So fi wedi gwneud bach o reshuffle i gael pethau bach yn llai o maintenance a bethau. Beth sy'n wisio tricky tractor yna. Ieir dydw i gyd yn un lle. Sdim digon dydw i da fi nawr bod gobeith o gweithio profit i gael. Mae ffowls di cadw dydw i llai. Mae'r cywion dim ges i, hatches i llynau di consistently dydw i'n wael. Wedyn ni falle mae'r astrolops yn neud y gorau. A hapno fod astrolops yw'r unig good hatch fi wedi gael o gwbl. Ges i astrolops, prynes i rhywbeth fel 2 dwsin o i astrolop a ges i 22 o ffowls mas a rhan fwyaf o'r un i'n ieir. A hwnna yw'r gorau sydd da fi.
Yn o'r bocs mawr. Dwi spectacles o sex o hwnna i fod. Mae'n rhywbeth mae lot o'r un i sgroffi nawr, maen nhw'n dedwy. Ceilog spectacle di da fi nhw fyna, pen gwyn fyna. A rwle yma mae ceilogod astrolop. A rwle yma mae un spectacle di a'r spectacle di gael. Maen nhw'n get along y weddol mae considering wedi bod mae'r warrants dim ond vicious towards unrhyw beth arall. Mae spectacle di yn sefyll fyna. Sut maen nhw'n dedwy special. Ond ti'n fel pryd chi'n cael rhywbeth fel y spectacles o sex na. Mae'r fwyaf reini a plifen, wel dim rhan fwyaf, sawl un o'r reini missing plifen o cefnau nhw. Twas yma nhw'n mynd i dedwy mae'n god, dwi'n reingon, dedwy'n weddol consistent. Warrants mae'n torri wien, dwyno wien trwy'n amser trwbl fwyaf. Gweithio lot o ffwdan. A wedyn... Mae'n un wedyn. Batri yn y fflat nawr. Mae'n un wedyn. Mae cywio'n lenni dyn ni. Mae ffowls gwyn a brown a pethau gael yma. Lot o'r un i dod o bant. Nath un o ffrindiau fi wneud un incubation a roed rhan fwyaf o'r cywion i fi. A gath o fe lot o well look na fi, wrth gwrs. A mae'r ein yn dod ymlaen yn iach. Fi wedi colli gwbl stresses yn fe. Mae'n mynd i colli gwbl. A chael ei gweld bod 2 neu 3 spectacles di gael yma. A mae'r reinco yn... Fi'n licio gael reinco. A gwbl o astrolops i gael yma. A cymysgedd o pethau. Wedyn ni bod un ceilog spectacle di draw myna. Sa'n siŵr mae'n asiwt mae fod, ond mor belled mae ceilogod gwyn a spectacles di da fi, a ieir di a spectacles gwyn da fi. Sa'n siŵr mae'n asiwt mae fod, ond asiwt mae gyda fi ar hyn o bryd. So, sa i di sorto mas ceilogod o'r ffowls eto, fi lle gweld cwpl sy'n edrych fel ceilogod mynd yn barod. Sorta nhw mas cyn bo hir, siwad, ond sy'n mwysau bod gormod o rosh y beth iddi. Mwy na thebyg, fel mae still ceilogod y fi o llynau nawr. Lladdau pethau, slow Bach. So mae fe'n good efficiency a productivity, ond wel, mae biti fod fforti yn bocs mynd hyn, so mae hwnna biti stocking density un o boxes ma wedyn ni o fforti. Nawr, allai chi'n neud mwy na fforti os bod chi'n symud nhw 2 waith y dydd, ond wedyn ni bod fforti yn digon am symud 1 waith y dydd. A rhain redeg, 70 yn un o boxes ma, 70 stoff cig, ond sa'n gwneud yn un. So fi'n mynd i symud rhain nawr. A wedyn mae pethau arall y fi'n neud heddi. Cwr bocs arall. Cwpl o cywion di ar hyn o bryd. Sa'n gwybod hatcho rhain felly mis y tmach nôl. Lle gweld bod nhw'n edrych yn weddol cryf yma. Mae rai o'r spectacles con pwffant tmach. Yn gobeithio bod nhw ddim yn sal. Na beth yw tŵna tieddol fod o ieir achos bod nhw'n sal. Sym lot i wneud yw lot o'r ein coccidiosis sy'n fi'n poeni yw fwyaf, ond sym lot i wneud yw te. Fi sy'n cydio ond o hwn mynd hyn. Ar un y llai tynnu'r boes ma wedyn. So maen nhw cweit i get to the program eto. So mae good chance pigau'r rhywbeth. Mae good chance dalu rhywbeth yn yr edge back. Eventually maen nhw'n dysgu, ond... Come on, mas o cornela.
Mae'n orno tir ffresh fyna wedyn ni. A maen nhw'n mynd at yr hadau nawr o bethau. Maen nhw'n wedi bod yma biti fod wythnos, so maen nhw'n dechrau dysgu nawr. I fi'n credu bod e'n godi nhw. Hwn yw y math o bethau fi'n moyn wneud. Sa'n lico'r bocsys fach yma, achos chi'n lando lan yn cymryd mwy o amser yn tendo llai o stoc. Chi sort o moyn lwmp o bethau ti gilydd. Dim i'r raddau bethau industrial stuff, a still extensive os bosib. Ond, wedyn ni bod systems ma'n intensive, ond legally speaking, it's extensive, achos mae fe dan rhywbeth fel 25 kilograms am square meter, neu, rhywbeth fel yna wedd e. So, ond, I fi'n lico fe. Mae, symud na'r peth. Alle fi'n mynd mewn i'r minwsia na fe, ond symud bethau cadw nhw arno tir lan. Fi'n credu mae'n na ble mae'r gobeith gorau am cadw bethau'n iach a gweithio wir cy gorau mas o bethau. A ideally, safio fi o rai carthu gwmynt o catches fyd, so na'r plan.